Mbuo taux naaiv, yiem Taipei naaiv dongh ga'jang njang hopv mungv deix jienv. Deix naaiv mungv bun mbuo mangc. Naaiv mbuo taux jiex mbong guaax daaih liuz mbuo ziux njiec ndiev wuov mbuo Phuket mungv dongh ndiev naaiv. Mbuo naaiv guaax ziux njiec ndiev oc. Naaiv ninh jorm gau nziaaux fuqv-fuqv nyei. Mbuo ndiev wuov nzangv camv gau gauh wuov. Phuket nyei gorqv. Mbuo ndiev bung naaic, se ndiev koiv naaic liuz mbuo naaiv faaux naaiv mbong daaih liuz, deix bung mbuo mangc muoz-doic caux jienv mbuo oc. Caux jienv mbuo faaux ndau gu'nyuoz mingh mangc gaax wuov ndau gu'nyuoz wuov. Entre lo que tenga sudado y lo que tenga yo. Mangc oc mienh muoz aac, caux jienv mbuo faaux ndau guaax mingh, ndau paqv guaax wuov. Ndau hlo gau laangh gau norm ziangh hoc ga'naaiv daaih norm yie aac, yie ndiev nor gengh yie hoc. Faaux hlang aac, daaih faaux guaax mingh daaih aengx ziux daaih bun mbuo mangc. Lungh ndorm nziouv fu'jueiv mingh doqc sou ziangh hoc naaiv, fu'jueiv doqc sou, naaiv jaax-nyuoqc camv, fu'jueiv doqc sou ziangh hoc hnangv nor. Mv zeiz domh cie geh deix la'kangv hnangv. Lamh deix daaih ziemx mbuo naaic. Dauh dauh koi cie gaengh daaih daaih kaav deix. Mbuo nzunc naaiv mbuo faaux taux naaiv gu'nguaaic mbong ningv wuov domh wuotv daaih liuz mbuo naaiv guaax nziaauc. Wuov, muoz-doic naaiv kuh mangc nyei oc. Mbuo faaux duqv faaux naaiv mangc maaih mienh taux ndaangc yie mbuo laaix yie mbuo nqa'haav taux. Da'naaiv mbuo faaux daaih buatc mbuo mangc, maaih dorngx mangc maaih dorngx nzueic. Naaiv ninh mbuo tov biangh tov ga'naaiv, tov zorqv biangh daaih naaiv, tov liuz ba'nungc hnyouv mbuo naaiv tov aqv. Nongc hnyouv nyei naaiv tov oc, nongc jiem nongc nyaanh, nongc hnyouv nongc dorn nongc jueiv naaiv tov, tov duqv dorn jueiv. Mbuo mangc oc, naaiv ร้านอาหาร deix mbuo faaux naaiv ร้านอาหาร naaiv daaih. Naaiv ร้านอาหาร naaiv dauh nziaauc zueiz ndau nziaauc. Liuz mangc naaiv, naaiv ziux cuotv huaav bun mbuo mangc naaiv loh hnangv. Bun ninh mbuo zoux liangx zoux ndeic yiem naaiv ih zanc ninh mbuo maaih gong gan daaih bun ninh mbuo zoux, ninh mv zuqc zoux liangx-ndeic ih zanc. Ninh mbuo hnangv nor koi daaih bun ท่องเที่ยว mienh daaih nziaauc. Yiem duqv jiex lungh ndiev, bun maaih suiv lomh deix bun naaiv. Deix wuov, naaiv yie mbuo jangx yie mbuo yiem ngaanc wuov dauh, daaih hnangv huing jienv dauh, bung haaix louc yaac maaih. Deix ziux bun mbuo mangc. Naaiv ninh mbuo nyei ร้านอาหาร naaiv oc, yie zanc naaiv ร้านอาหาร mangc gaax naaiv. Aa, nzengc. Muoz-doic naaiv yie mbuo taux naaiv daaih zuqc dapc doix. Dapc liuz doix liuz dangh, doix naaic sieqv dorn dapc, wuov morc naaic jangc dorn morc fov. Ok. Ok. Mangc gaax oc naaiv ninh, morc maeqc. Mv morc jiex hnangv nor zoux, baeng daaih guinh mingh. Fong, guinh dongh hniev haic, fong mingh fong daaih nyei. Hnangv nor, mv maaih maeqc daaih hniev haic. Mv zeiz hnangv naaic. Ok, naaiv norm biauv yie mbuo taux naaiv daaih nor naaiv, maaih nyungc ga'naaiv, deix nyungc mv hiuv haaix nyungc maaih nyei lorqc. Se yie mbuo aengx cuotv mingh bung gaengh ka'lauh cuotv huaav. Yie mbuo aengx cuotv ndau. Ov, hnangv. Bun hnangv. Bun aeqv loh. Ih hnoi ninh mv buonv. Ok. Ih hnoi mv duqv buonv. Ih hnoi mv duqv buonv. Ninh mbuo mingh zoux hnyouv jiex mbong nor. Mingh zoux wuom. Naaiv ninh mbuo gorngv wuov biangh lomc nzunc naaiv oc. Wuov jiex ninh baeqc nzengc jiex, wuov jiex ndiangx jiex ninh. Ndiangx-guaa oc naaiv. Gengh ndiangx-guaa taeqv, taeqv naaiv ninh. Naaiv yie mbuo ih ndorm yie mbuo yiem jiex nzih yienc mbuo biauv weic mbuo nyanc lungh aanx. Nyanc lungh ndorm lorqc, mv zeiz lungh aanx, dorngx lungh aanx. Mbuo mangc gaax dauh dauh naaiv haaix nyungc ga'jieqv nyei, yie mv nangc hiuv mbuox naaic. Mbuo mbiaangx guqc nyei jong njuov daaih. Maaih nyei sieqv faix dauh maengx. ให้น้องกินดินทำไม Dauh ninh nyei sieqv naaiv. Ov, mienh muoz-doic caux mbuo nyanc hnaangx oc, ih ndau yie mbuo naaiv nyanc lungh ndorm. Mienh muoz-doic caux mbuo nyanc hnaangx oc. Naaiv dauh naaiv yaac wuov, zungv ninh mbuo maiv nyei muoz-doic nyei naaiv. Zaanh. Benx fun oc. Naaiv benx fun. Aengx maaih dauh muoc mbei dorc mbei janx-laauv deic-bung mv duqv buangh doic. Ziux hei jienv naaiv liuz dieh hnoi buatc nor se, wuov, mv nqemh yie mbuo, mv nqemh yie mbuo se wuov, fungx deix Facebook mingh lorz yie mbuo oc. Mv nzunc naaiv, yie mbuo taux naaiv ninh mbuo nanv ขนมจีน buffet. Buffet daaih liuz naaiv yie mbuo ziux deix bun mbuo mangc oc. Naaiv haaix nyungc maaih mbuo mangc mbuo bieqc daaih liuz aqv. Mbuo bieqc daaih liuz nzunc hnoi mbuo ganh zorqv nyanc aqv. Da'hnangv huaav mbuo nyei wuov buffet naaiv, mbuo ganh zorqv nyanc oc naaiv. Mbuo ganh mangc wuov naaiv mbuo oix nyanc hnyouv mbuo ganh zorqv. Kuv nyei oc naaiv, yie mbuo nyanc naaiv kuv gau. Naaiv cie camv zauc wuov cie nzunc nzunc nyei daaih oc. Ih hnoi mbuo haaix dauh daaih lorz nyanc nor, daaih taux naaiv nor, wuov heuc ninh dorh mbuo daaih norm ขนมจีนบ้าน naaiv, ขนมจีน naaiv ร้านบุฟเฟ่ต์ nor. Naaiv mbuo ganh maaiz bieqc, mbuo bieqc daaih liuz, wuov mbuo ganh zorqv nyanc gaux liuz daaih cuotv. Naaiv ninh เจ้าของร้าน nor naaiv oc. อันนี้เจ้าของร้านคนสวย เดี๋ยวจำหน้าไว้ เดี๋ยว mbuo haaix dauh taux naaiv nor zuqc daaih nyanc dangh oc. Daaih taux naaiv heuc, daaih taux naaiv heuc dongh dauh naaiv dorh mbuo daaih nyanc. Dorh mbuo daaih nyanc. Maiv auv. Mienh muoz mbuo naaiv ndaangc oc, daaih yie mbuo aengx mingh taux haaix yie mbuo zoux hnyouv yie mbuo daaih aengx mbuox mbuo mangc.